un rheol rili pwysig, chi angen sgrechian yn uchel, trwy gydol y gêm, fel fi. Fi hyd yn oed yn sgrechian yn ystod hanner amser. Fi'n scream machine, sydd yn handi ar gyfer Shwmae, achos fi wedi wneud non-silent Shwmae. Fel non-silent screams. So dyna'r bwriad fi fel rhan o'r ymgyrch yma. Fi'n mynd i fod yn non-silent. So gobeithio bod hwnna'n ddefnyddiol. Achos hefyd, fi hefyd yn credu, mae'n bwysig siarad Cymraeg a peidio poeni, reit? Achos fi ddim yn siarad proper Cymraeg. Fi ddim. Ond fi ddim yn poeni am y peth. Achos fi'n credu dylai siarad Cymraeg bod fel gwisgo onesie. Cyfforddus. Sdim os dwi ddim yn edrych yn dda, sneb yn edrych yn hot mewn onesie, who gives? Mae'n gyfforddus yn diwedd. So, dyna bwriad fi. Fi'n jyst yn mynd i bod fel onesie mawr trwy gydol y peth yma.